Zeme News ma nsa ge haimena ze kelum de lei. North East State Assam Cachar ge chuna riâ changbe hedui naibe ze sau mak ze pebâm sangne ge city kui town kui ki lui ze hedui ze nai tat la rei lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Indian Air Forceme ne Silchar ge hedui naime bau hangge neilimbe tei lu ze keteusak, food packet, water bottle aigumbe ramme pe peireigene mpat keu gai de lei ze kacheu lei.